السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma, azul fell-awent ay yessetma, ansuf yes-wen di tedwilt n wass-agi. Ad ɛerḍeɣ ay aytma ad xedmeɣ kra n teṣḥiḥ lmafahim, yeɛni s tin n wallaɣ, s tin n wul zeddig ay aytma, yeɛni wakken, yeɛni, nseggem ulawen n lɛibad, yeɛni wakken ad nwelleh lɛibad, ad ssizdigen, yeɛni, tiktiwin deg wallaɣ-nsen, amek ad ttxemmimen ttexmam, yeɛni, yelhan ay aytma. Amek i tettmennit, yeɛni, ad tefkeḍ yelli-k ad tezwej, u ad tɛic, yeɛni, deg uxxam n urgaz-is? Tessaramt, yeɛni, ad tt-yeḍlem? Ihi a gma, imi ad tawiḍ-d yelli-s n medden, menni-tt, yeɛni, ad s-tt-tefkeḍ i mmi-k ad yili, yeɛni, akken i thedreḍ deg uxxam, imi truḥeḍ, yeɛni, ad txeṭbeḍ taqcict-nni i tebɣiḍ i mmi-k. Lmeɛna-s, akken ur teskaddbeḍ ara, yeɛni, f imawlan n teqcict-nni, akken ur tebɣuḍ ara kečči daɣen imi ad truḥeḍ ad txeṭbeḍ, ur skiddiben ara daɣen fell-ak. Akken ad temɛamaleḍ s teqcict-ik, waḥid teqcict ay n medden deg uxxam-ik, akken daɣen ad tmenniḍ daɣen ad mɛamalen daɣen, yeɛni, dderya n medden, yeɛni, waḥid teqcict-ik. Ihi ay aytma, ur ḍellmet ara tiqcicin n medden deg uxxam-nwen, ur xeddmem ara deg-sent lbaṭel. Amek taqcict-nwen tezweǧ ar ixxam n medden, tebɣim, yeɛni, ad s-d-yessaɣ akka mra ɛla mra tajellabt, ad yesseqsay fell-as ma tehlek, ad tt-yawi ad teṣwanyi. Ma yella d tin, yeɛni, yellan deg uxxam-nwen, yeɛni, tebɣim lukan teqqel-awen-d l'esclave, ad txeddem f mmi-s-nwen, ma fkan-as-d kra deg uxxam-nsen, il faut ad t-id-tessenz, ma fkan-as, par exemple, tajellabt, ma fkan-as, par exemple, cwiya n ddheb, ma yella fkan, tebɣim, yeɛni, lukan ad t-id-tessenz kan, yeɛni, ad tesɣed i leḥwayeǧ i yimɣaren-is wala i uxxam-nni yakan. Ala ay aytma, ur ilaq ara, yeɛni, yiwen ad yettɛic, yeɛni, di lbaṭel. Mmi-k, yeɛni, tesɛiḍ lǧanaza bɛid ccer akka-yi, truḥeḍ ar lǧanaza, teǧǧiḍ mmi-k, yeɛni, ar lǧar-ik. Amek tebɣiḍ ad s-xedmen, yeɛni, lǧiran-inek? Tebɣiḍ, yeɛni, ad s-ččaren rruz-nni d zzit n ṣṣangu almi din iqerḥ-it uɛebbuḍ-is, yeɛni, ad k-xedmen ẓẓkara i mmi-k ad t-shelken? Neɣ tessarameḍ imi ad k-d-yeǧǧ umdan-a, yeɛni, mmi-s deg uxxam-ik, ad t-temɛamaleḍ, yeɛni, yid-s s lmuɛamala lɛali? Ihi ay aytma, yeɛni, ur k-d-heddreɣ ara kama tadin tudan. Yeɛni, Rebbi ad k-ixelleṣ, ad k-ixelleṣ. Kečči, même si mmi-k imi i t-teǧǧiḍ, yeɛni, ar lǧar, ur k-ixdim ara, yeɛni, ur ithella ara deg-s akken iqum, kečči thella deg dderya n medden. ادفع بالتي هي أحسن, yeɛni s tin wul zeddig, s lmuɛamala zeddiget. Tiktiwin n wallaɣ-inek mačči d tiyakin yellan berrik, yessexdam-itent Iblis, yeɛni, akken yebɣa. Ur hedder ara ass-a d wazekka, nekk ur ttẓallaɣ ara, madam llan lɛibad ttẓallan ttakaren, llan lɛibad ḥuǧǧen ttakaren, wiyaken i d lɛibad. Ddin yexṭa, الدين بريء, ddin yexṭa deg leɛbad, ddin-nneɣ d lɛali-t, lḥemdulillah, ddin-nneɣ zeddig-it. Yiwen ur ihedder f Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam d tafat, segmi d-ilul netta ixeddem ɣir leḥwayeǧ lɛali. Iɛac, ikker-d, yeɛni, gar medden, ssnen-t akkit d Ṣṣiddiq Lamin. Llan lɛibad aṭas, yeɛni, n tulawin, ttceyyiɛent-d akka aytmaten-nsent, nnant-as: "Wellah ar nessaram ad nezweǧ yiwen am kečči." Ṛebbi sebḥanu ikter-as akka, yeɛni, aṭas n tulawin yezweǧ. D acu, almi din lḥeqq, yeɛni, yiwen n lḥedd akka-yi, yeẓra Ṛebbi belli Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam d ayen kan yezmer, yeɛni, lmuhim, yeɛni, iḥedded-as-d acḥal ad yezweǧ. Gar lǧawari, lmeɛna-is d lxalat izewǧ-itent, yeɛdel deg-sent, iḥama-tent-id deg lḥurub. Yemmut, par exemple, baba-tsent, gma-tsent, mutacarrida akka i iberdan, ijmeɛ-itent-id, yeɛni, di ddin n Lislam, s wahent yefkan zewǧen imselmen, wa d ɛedlen, ad sent-fken nnafaqa-nsent, ad sent-fken axxam, ad zewǧen yid-sent, am lxalat nniḍen yakan. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yesɛa lǧariya, yettcawar-itt madam, par exemple, ma yebɣa ad iruḥ ɣer uxxam n tmeṭṭut nniḍen, ma yella, par exemple, yehlek, yettxebbir-itent-id akkit akkit, ma yella yeffeɣ ɣer umkan, ad tent-ixebber akkit, yeɛni, yethella deg-sent akkit, yettafk-asent idrimen akkit, kif kif, kif kif, yeɛni, yethella deg-sent, lḥemdulillah. Ɛadil, ixdem lɛadl gar-asent. D wayi i bɣiɣ ad d-ssawḍeɣ, yeɛni d isallen ay aytma, di ddunit-ayi ay aytma, lɛibad ad ten-tafem ur ɛdilen ara, la majorité bien sûr, la majorité ur ɛdilen ara. Yiwen iruḥ ɣer l'entreprise, ad tafem dima l'entrepreneur, ah wa kečči c'est un apprenti, ilaq ad k-d-fkeɣ asurdi 200 000 kan i ccher, mi d ak-d-ṣṣerf kan akka ara k-ḍeggreɣ. Ddem-d mmi-s, wala ddem-it-id netta yakan, ini-as yak awa ad txedmeḍ c'est un apprenti. Ad tafeḍ dima icetkay. Ah wa, nekk ilaq-iyi le salaire, ah wa, nekk ilaq-iyi l'assurance, nekk ilaq-iyi, nekk ilaq-iyi, nekk ilaq-iyi. Ayɣer? F tnefsit-ik, nefsi nefsi, ḥubbi ḥubbi, ḥubb nnefs, tettmileḍ ar lḥuquq-inek. Mais imi d kečč i d l'entrepreneur, jamais tu te mets à la place des autres, jamais teggareḍ iman-ik, yeɛni ad tiliḍ à la place, yeɛni deg umḍiq n lɛibad nniḍen. Ihi, ur ssexdam ara awal je suis un entrepreneur, kečči d aqerruy, yeɛni l'entreprise, kečči, yeɛni, i yetḥekmen deg l'entreprise. Merra ɛla merra, ttdekwal-d Rebbi atan zdat-k, yettḥasab-ik-id yawm lqiyama, wala ttmajin-d kečči d axeddam. Est-ce que ad terḍuḍ, yeɛni, deg ṣṣalir-nni? Est-ce que ad terḍuḍ deg les conditions am tiyak-nni? Est-ce que ad terḍuḍ belli Rebbi, yeɛni, atan ad k-isekcem, yeɛni, ar lǧennet, deg wayen i txeddmeḍ akken, deg wayen i tettetteḍ? Acḥal d asurdi, acḥal d asurdi, yeɛni, ad tgreḍ ar zdaxel wexxam-ik? Bezzaf ay aytma. Iwacu, yeɛni, s tin leɛdel, eǧǧ medden i k-la ad rebḥen yid-k, sserbeḥ atmaten-ik, ad trebḥem akkit kif kif, kif kif. Hedreɣ-d i urgaz, hedreɣ-d i tmeṭṭut, hedreɣ-d i umɣar, hedreɣ-d i temɣart, hedreɣ-d i les jeunes garçons, i les jeunes filles, hedreɣ-d i warrac, hedreɣ-d i teqcicin. Ay aytma, akkit ɛedlem. Aql-ik, par exemple, vous êtes enseignant, aql-ik deg la classe, ur s-hedder ara wayi d lɛali-t, wayi yeɛǧeb-iyi ɛla xaṭer il est souriant, wayi yeḥzen, donc ad s-fkeɣ naqes 2 wala ad s-neqseɣ cwiya deg les notes. Ttmajini-d daɣen mmi-k atan iqra dans un autre établissement, daɣen ur s-yeɛǧib ara. Ukama tadin tudana, ma yella ur terwilt ara tura, ad iqqel Rebbi ad k-iqis anda nniḍen, s wa k-iqis kečči wala k-d-ifk lɛibra deg arraw-ik. Iba ad k-iqis Rebbi ad truḥeḍ ɣer la banque ad tjebdeḍ idrimen-ik, ad k-d-inin lɛibad awa kečči, il faut teqqimeḍ cwiya retard, il faut ad nesɛeddi lɛibad-ayi, ad tɛeddan lɛibad s lmaɛrifa, uḥram lmaɛrifa, ad nesɛeddi, kečč ad teqqimeḍ d aneggaru, ad tcetkayeḍ. Akken tesɛeddayeḍ les notes-ik a lɛibad, ɛla ǧal wudmawen, teẓriḍ baba-tsen, wala teẓriḍ yemma-tsen, wala win ak-d-kra n tcekkarin, n ccikula, waḥid d les fruits, wala zzit n uzemmur, wala ẓriɣ ad acu i k-d-wwin, akken daɣen dinna daɣen lmaɛrifa tettɛedday. Zreɛ lxir ay aytma ad t-id-tafem. Zreɛ awal lɛali ad t-id-tafem. D wa i bɣiɣ ad ken-ssawḍeɣ, bɣiɣ ad ɛedleɣ ay aytma. Ad ken-ǧǧeɣ di leɛnaya n Rebbi subḥanu. Tanemmirt-nwen imi i d-tḥessem. بارك الله فيكم أجمعين. Ar tufat.